La palabra es planta. Planta. Y el lugar es estudio de televisión. Estudio. Planta y estudio de televisión. ¿Cómo se dice? Recuerden no pasarse de la línea. La gente, ¿cómo vean? Vamos a todo. Wow, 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 wow. Yeah, wow. 3, 2, 1, fuego. Este idiota conmigo ya no se planta, porque yo sé que soy como punta de anca. El tipo es como estar en Hollywood, no germina si no le dan buena palanca. Pero creo que ahora pierdes conocimiento y te lo juro que las plantas rompen el cimiento. Yo me siento como una planta, es Planta versus Zombies, el último nivel en directo. Ay, ese man ya no es rapa, que hablas de plantas versus zombies y con ese cuerpo eres repapa. No sé si no encuentras su norte, tú eres un maldito árbol y yo me llamo Claudia López. No, pero no tiene la certeza y creo que al hip hop te falta la sutileza. Yo soy la copa, la papa con certeza, la mayor y más directa defensa. Ay, qué buena defensa, pero igualmente te falta si no tienes ofensa. No tiene buen debate, eres una maldita papa, no defiendes si no tienes buen ataque. No, pero esa no es la realidad y por eso este tonto se parece un siamese. Yo soy la papa, la revolución de los putos boyacenses. ¿Qué pasa con los putos boyacenses? Esa rima ni siquiera tuvo sense. Soy tu sensei. Siéntese acá que soy en el estudio fotográfico. Flash. Flash, vas detrás porque no te va a alcanzar. Vas detrás, vas de más. Claro que sí, el sense lo censo, mi hermano, y no estás en el dan tiempo. El aplauso. ¿Qué pasa la energía? Ay. Vamos a conocer la decisión de los jueces. Cuenten conmigo. En 3, 2, 1. Se la lleva Asaha.